Azul, d ttṣawer n tṣebḥit n wass-agi n ssebt 30 décembre 2023, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i d-tettwalim rrif n la mairie taqdimt. Interdit de tourner. Voilà. Donc, ha-t-an ttṣawer timezwura, wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, akken nwulef, nettawi-awen-id kra n ttṣawer n temdint, ad twalim tamdint-nneɣ, tamdint anda nettɛici, tamdint imahat i tɛacem zik, imahat tebɣam ad d-tuɣalem, neɣ i tetteddum imahat ad d-truḥem ad tɛicem deg-s ar zdat. Donc ad tissinem Tizi Uzzu s les images-agi i d-nettxeyyar mkul ass, nettawi-d ciṭuḥ akka. Ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ar tufat.